What's up, guys? I'm here stealing a piece of mint. Yuh know seh dem ting yah good fi gas, right? Wake up inna di morning, mek some mint tea, good fi di gas. So dat piece a mint, and look who come ketch mi. Unu nuh know di artist, yeah? Unu know di artist, man. Gi dem a piece a it, Hot Rod. Polo shirt and mi damn shorts. Tight jeans wid a bad Clarks. Man. Pon di road wi a braff braff. Today a mi birthday, dawg, so mi jump out clean. Birthday boy, active. Yuh know it go on, yeah. Yeah, bad ting. Bop, bop, bop. So wah deh here? So here wah wi a do? Wi a gi him opportunity to win a free shipping coupon. See? So here wah, mi a go ask yuh a question. See? Yuh get di question right, mi a go have to choose some one a dem. Wi have a prize inna one, and then one a dem is a boogie prize. Nothing nuh deh pon it. Alright? Hear di question now. How often do we deliver packages? Every minute. Alright. Yuh done know. Every minute. Yuh hear it as a first. Every minute yuh can get a package. Every second. Alright. Watch it now. Best delivery company. Watch it now, man. Wi do shipping, shipping company, and wi deliver it to yuh, right? Right at yuh doorstep. Look. Right at yuh doorstep. See? Right at yuh doorstep. Artist deh on doorstep and him get him package. Yeah. Alright, so now, which envelope yuh want? This look richer. Ah! Dat one a look richer? Yeah. Hold on, mek mi see. Mek mi see if it's really di prize inna dat one, yeah. Di prize inna dat one, yeah. Yeah. Di prize. Still have to get it. Choose again. This then. Yuh want dat one, yeah? Mek mi look, mek mi look, mek mi look. Di prize nuh inna dat one, yeah, either. Watch mi. Now watch di face. Yeah. Di artist win. Di artist win a free shipping coupon. Yuh done know it go. Yeah. Artist, take us out now, man. Yeah, watch out now. Di best shipping company, so unu do di right ting, yuh see mi? Polo, Polo, connect up, Hot Fresh represent. Yeah. Man.